Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke bab yang ke-7. Dan di episode kedua ini dia punya tajuk episodenya adalah Detik Berdetik. Dan topik yang kita bahaskan dalam komik episode yang kedua ini adalah disiplin masa, cara-cara untuk menggunakan masa lebih efisien. Jadi di video sebelum ini kita telah menceritakan bab yang ke-6. Jadi untuk bab yang ke-7 kita akan bahaskan di video pada kali ini yang bertajuk Hakuna Matata. Jadi apakah itu Hakuna Matata? Tengok sampai habis video ini. Jadi di sini kita akan masuk ke bab yang ke-7 yaitu Hakuna Matata. Jadi apakah itu maksudnya Hakuna Matata? Itu adalah bahasa Afrika yang bermaksud tiada kebimbangan ataupun tiada masalah, ataupun boleh dikatakan no problem. Jadi kita tengok di sini, si Leon ni sudah memutuskan bahwa dia mau pergi beli buku tu kan. Jadi dia masuklah pergi kedai bookstore ataupun kedai buku tu. Jadi kita tengok di sini si Leon ni tengah tengok buku lah, tengah tengok buku, bukan buku. Buku, ya. Jadi dia tengok sini buku, baru tu dia tengok buku semua di situ. Baru tu dia cakap dalam hatinya sambil dia tengok semuanya lah kan. Sambil dia cakap, jadi kesimpulannya masa Afrika ni adalah lewat, sama dengan lewat. Katanya lagi, jangan-jangan setahun mereka hanya dibahagi kepada musim kemarau dan musim monsun sahaja. Lepas tu di sini kita tengok buku yang dipegang oleh si Leon ni adalah tentang Western African International Time, ataupun dalam bahasa Melayunya masa antarabangsa Afrika Barat. Di sini kita tengok si perempuan ni pun yang masih tunggu dia mau tanya jam berapa sudah. Dia tanya lagi perempuan ni. Ditanya lagi dia oleh perempuan ni. Dia cakap, kalau awak tak tahu saya boleh tanya orang lain. Katanya dalam hati perempuan ni, nampaknya dia jadi panik bila tak tahu masa. Kata perempuan ni lagi, jangan risau, bila saya tahu nanti saya beritahulah awak pukul berapa. Baru tu dia tengok si Leon ni masih fokus lagi dengan buku yang dia pegang tu, yang masa antarabangsa Afrika Barat tu. Lepas tu dia cakap dia nampak. Baru dia cakap, saya dah nampak. Baru dia cari pen. Dia tulis-tulis, dia bulat-bulat. Tiba-tiba dia tengok macam ada pesanan tersembunyi, yaitu perkataan White di antara perkataan White di antara di buku itulah, di depan buku tu, yaitu Western African International Time. Dia ambil perkataan dia ambil huruf yang di depannya sahaja, yaitu WAIT. Western dia punya depannya adalah W, African dia punya depannya adalah A, International ada depannya adalah I, dan Time ada depannya adalah T. Jadi si Leon ni pun macam terkejut saja. Dia cakap, maksudnya tunggu. Baru tu dia terkejut lah. Baru dia cakap, orang Afrika memang selalu ada mesej tersembunyi yang begitu menakutkan ke? Baru tu penjaga kedai tu pun datang tiba-tiba. Baru tu dia kata, ada masalah ke? Hei, awak tak dibenarkan conteng buku, kata penjaga kedai buku tu. Baru tu si Leon ni pun minta maaf. Dia cakap, maaf saya tak sengaja. Baru kata penjual buku tu pun, penjaga kedai buku tu, dia cakap jangan buat lagi. Baru tu dia simpanlah balik buku tu di raknya semula. Baru tu dia tengok, dalam hatinya dia cakap, apa perlu aku lakukan seterusnya? Tak pasti sekarang ni musim kemarau atau musim monsun. Baru tu kata tiba-tiba ada pengunjung lain masuk ke dalam kedai buku tu dan cakap, cuaca baik hari ni, rugilah asyik terperuk dalam rumah sahaja. Maksudnya rugilah kalau tidak ada buat kerja apa-apa kan, macam PKP sekarang ni. Tidak ada kerja apa-apa kita mau buat. Baru tu dia pun lalu di sampingnya si Leon ni sambil berjalan dengan kawannya lah, satu orang lagi. Baru tu dia cakap lagi, cuaca elok hari ini, jom keluar jalan-jalan. Baru tu si Leon ni pun masih lagi tengok kertas kuning yang diberikan oleh si Jaivin. Baru tu dalam hatinya si Leon ni cakap, nampaknya hari ini cerah. Baru tu
si perempuan ni pun sudah minta disebabkan perempuan ni tidak dapat jawaban daripada si Leon untuk menanyakan masa jam berapa sudah. Jadi si perempuan ni pun tanya kepada penjaga kedai itulah. Baru tu perempuan ni pun cakap dengan penjaga kedai itu, dia cakap terima kasih beritahu masa. Baru tu penjaga kedai itu pun tersenyum. Baru tu dia cakap lagi dengan si Leon. Lepas tu dia cakap, nampaknya awak tak apa-apa, saya pergi dulu. Baru tu si Leon ni pun tahan dia. Baru si perempuan ni pun terkejut lah kan. Baru kata si Leon, dia cakap, awak ada masa lapang tak lepas ni? Baru kata si perempuan tu, saya sanggup luangkan masa berharga untuk keluar dengan awak. Baru tu malu-malu, merah-merah semua mukanya perempuan ni. Baru tu dicepatkan masa, mereka pun keluar jalan-jalan berdua, macam apa namanya, dating. Makan es krim kan. Baru tu perempuan ni pun sambil dia makan es krim tu, dia cakap, jom kita selfie. Selfie. Baru tu orang-orang ramai pun tengok dia. Tengok dua orang nih, perempuan ni sama si Leon. Baru tu tiba-tiba ada satu orang tengok dia, baru cakap kacanya dia, maksudnya kacanya si Leon nih kan. Baru tu ada lagi orang cakap, lelaki itu anak orang kaya ke? Baru tu tiba-tiba ada lagi pasangan lain ataupun pasangan lain yang tengah dating. Tiba-tiba perempuan tu cakap, kalaulah teman lelaki saya sekacak dia. Baru tu dia punya teman lelakinya tu di sebelah cakap lagi, hey, saya ada di sebelah awak nih. Marahlah dia kan, kenapa dia tidak dipedulikan ataupun tidak dipedulikan lah. Begitu. Baru tu lepas dorang selfie pun si perempuan ni pun cakap, awak nak pergi mana lepas ni? Baru tu kata si Leon, lepas ni sambil dia tengok buku kecil tu, kertas kecil yang diberikan oleh si Jaivin. Baru dia cakap, lepas ni kenapa awak selalu tengok nota tu? Kata perempuan tu, kita pergi memburu. Itu perempuan ni pun macam terkejut lah. Adakah dia pergi memburu? Baru tu dia cakap, nak pergi memburu di mana? Baru tu dia cakap lagi, kita tak ada pilihan lain ke? Kata si Leon, kalau tak mau memburu, kita pergi menari atau pergi berseronok. Kata si Leon lah. Baru tu terkejut si perempuan ni. Baru dia cakap, seronok? Apa tu berseronok kan? Jadi orang yang lalu lalang di situ, dia pun tertanya-tanya lah. Mereka pun tertanya-tanya. Dia cakap, apa maksud berseronok tuh kan? Baru tu dengan semangatnya perempuan ni pun cakap, menarilah, kita pergi menari, sambil tersenyum. Baru si Leon ni pun tersenyum. Baru tu pengunjung tu pun cakap dari jauh, oh, mereka cuma nak pergi menari, sangka berseronok. Berseronok macam paham sendiri kan. 18 ke atas. Tak boleh. Baru tu masa orang mau jalan sudah nih, masa tengah berjalan tiba-tiba hujan. Baru tu perempuan ni cakap, kenapa tiba-tiba hujan nih? Lepas tu kata si Leon, kalau macam ni kita kena tukar rancangan lah. Si perempuan ni pun macam tertanya-tanya apa yang dia mau tukar kan? Apa maksudnya? Kalau bukan menari lagi apa yang mau dibuat kan? Baru tu si Leon ni pun pegang tangannya. Baru tu perempuan ni pun macam malu-malu sudah kan? Macam belum pernah lagi aku dipegang tanganku oleh lelaki. Baru tu oh, ekspresi serius dia sangat kaca. Baru tu kata si Leon ni sambil pegang tangannya perempuan ni, dia cakap, kalau hujan kita kena pergi berkebun. Baru perempuan tu pun cakap, apa? Masa hujan pergi berkebun? Adakah kita keluar dating tiba-tiba pergi berkebun? Dia cakap begitu dia punya pemikiran begitulah kan. Baru tu kata si Leon lagi nih, dia cakap, kalau tak mau berkebun tak apa, kita boleh pergi merumput atau pungut hasil tanaman, awak boleh pilih. Baru tu perempuan ni pun macam pelik pula dia nih. Baru tu perempuan ni cakap, berkebun masa keluar dating, jangan mainkan saya lah, sambil dia tampar mukanya si Leon, pipinya si Leon. Baru tu perempuan itu pun pergi dari situ sambil berkata, saya gadis elegan dan ada kelas, awak mahu saya pergi berkebun macam orang kampung? Baru tu dicepatkan masa dorang ni
putra-putra lain nih ada di Sunbucks Coffee, bukan Starbucks Coffee, tapi Sunbucks, bukan Star, tapi Sun. Habis itu ya tengok si Albert cakap tadi cuaca cerah saja, tiba-tiba hujan lebat pula. Baru dorang nih masuk dalam nih, dorang makan roti lah kan, dorang makan roti. Baru tuh kata si Albert, cuaca di sini tak menentu. Kata si Junta lagi, minum kopi sambil bersantai begini terasa kopi 10 kali lebih sedap. Kata si Felix, cuaca begini buat saya rasa mengantuk lah. Kata si Albert lagi dengan si Felix, kalau Leon dengar nih mesti awak kena marah. Lepas tu si Carlos lagi cakap nih, macam mana agaknya keadaan Leon sekarang nih? Dia tanya kan, macam mana keadaannya si Leon nih. Baru tu kata si Junta, bolehkah dia sesuaikan diri dengan gaya hidup orang Afrika Selatan? Nah, si Javin ini pun cakap dengan risau, untuk kurangkan tekanan dia, saya dah bagi dia senarai aktiviti yang selalu dilakukan oleh orang Afrika Selatan. Maksudnya yang tadi itulah, yang kertas kuning tuh yang diberikan kepada si Leon. Baru tuh si Javin cakap lagi, tujuan saya untuk dia relax dan tak stres sangat, buat aktiviti yang dia suka tanpa halangan. Baru tuh kata si Alex di sini, Putra Javin sangat prihatin. Saya rasa Putra Leon mesti gembira sekarang. Baru tuh tiba-tiba ada pengunjung yang datang masuk ke Sunbucks Coffee itu kan. Masuk Sunbucks Coffee itu sambil berkata, satu orang tuh cakap, hujan makin lebat lah. Baru kata si kawannya lagi satu tuh, iyalah, lelaki tadi tuh macam tak betul. Hujan lebat begini, siapa yang nak keluar basahkan diri? Baru tuh puter-puter ini pun terdengar apa yang mereka cakap nih kan, yang dua orang pengunjung tuh. Baru tuh pengunjung tuh pun cakap lagi, saya baik hati cakap dengan dia, carilah tempat berteduh. Tapi boleh pula dia cakap nak berkebun sampai hujan berhenti. Tak faham betul lah. Baru tuh semuanya pun macam terfikir, semua putra-putra pun macam terfikir, maksudnya si Leon kah kan. Baru tuh dicepatkan masa lagi, putra-putra ini pun pulang lah sudah ke asrama. Jadi masa di perjalanan mau pulang tuh maksudnya mau senja lah sudah kan, mau senja. Baru tuh masa di pertengahan jalan mereka tengok ada satu macam tempat kebun tapi macam baru dibuat. Baru tuh si Javin ini pun tertengok, tertengok. Baru tuh dia tengok ada loba, ada tomato kan. Baru tuh dia cakap situ ada tulisan, dia cakap kawasan Jerman, dilarang masuk. Baru tuh si Javin ini pun macam mana lah, pelik dia kan, heran siapa yang buat. Tapi sebenarnya dia tahu dalam hatinya, oh si Leon lah nih. Baru tuh dia capitkan masa lagi, dia pun dorang pun sampai sudah di asrama. Jadi asrama di sini nih, jadi di asrama sekarang nih dia punya switch lampunya tertutup, switch lampunya tuh di off kan. Baru tuh dorang pun pelan-pelan lah masuk kan, supaya tidak kejutkan si Leon. Mungkin si Leon ini sudah tidur kan, sebab kepenatan mungkin lah kan. Walaupun dia ini selalu tidur jam 10 malam, tapi mungkin dia kan manusia juga, mungkin boleh penat. Jadi kalau dia penat, pasti dia mau tidur sebab penat. Baru tuh tiba-tiba seseorang pergi buka si lampu tuh. Baru tuh semua putra-putranya pun terkejut lah. Tiba-tiba kenapa terbuka lampu kan? Baru tuh orang pusing pergi belakang, rupa-rupanya si Leon yang buka switch tuh. Jadi kita tengok di sini si Leon nih dia basah-basah, mungkin berkeringat kan. Baru tuh dia pun punya baju pun kotor-kotor, sudah tidak tahu apa dia buat kerja di dalam dapur kan. Baru tuh putra-putra ini pun terkejut. Baru tuh kata si Leon dengan muka seriusnya, dia cakap, awak semua macam mana hari ini? Semua pun macam panik lah, soal apa mau dicakap kan. Kata si Javin, kami si Felix pun cakap dengan si Javin secara berbisik. Baru dia cakap, macam mana nih? Leon tanya tuh kalau dia tahu perkara sebenar. Maksudnya disebabkan ada hujan, dorang tidak pergi macam berkebun ataupun berburu macam dorang yang selalu dilakukan oleh orang-orang Afrika Selatan, tapi dorang pergi relax saja, santai saja di Sunbucks Coffee sambil minum kopi. Baru tuh itulah sebab itu dorang macam panik kan, apa mau dicakap, takkan ada orang mau cakap kami pergi berkebun macam kau tadi kan. Baru tuh kata si Felix lagi, matilah kita. Baru kata si Albert berbisik juga sangat si Javin,
Awak perlu beritahu perkara yang sebenar. Ini semua satu salah faham. Kalau kita sembunyikan, nampak macam kita permainkan dia. Lalu tak kiralah apa, kita perlu lindungi keamanan dunia, kata si Carlos. Baru tu kata si Leon ni macam pelik, kenapa dorang berbisik-bisik kan? Baru kata si Leon, kenapa wajah awak semua pelik ni? Kenapa diam? Baru kata si Javin, dia mula so cakap, hari ini kami pergi memburu dan dapat tangkap 2 ekor arnab untuk makan tengah hari, agak seronok. Baru tu semua putra yang lain tu pun terkejut. Berjawab, Javin menipu dengan yakin sekali. Tapi dia tu vegetarian kan. Vegetarian tu maksudnya dia tidak suka makan sayuran ataupun buah-buahan. Dia apa? Balik. Tapi dia tu vegetarian. Maksudnya vegetarian ni dia tidak suka dengan daging ayam ataupun ikan yang ada dagingnya lah. Dia hanya suka buah-buahan, sayur-sayuran dan sebagainya, yang sama dia punya kategori lah dengan sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Baru tu kata si Leon, oh iya kah, boleh tahan, sambil dia gosok-gosok dagunya. Baru tu kata si Leon lagi, baguslah, saya ingat saya seorang saja buat benda pelik hari ini. Baru kata si Albert, dalam hatinya dia cakap, mujurlah, dia tak tanya lagi. Kata si Javin, pelik macam mana? Kata si Leon, saya kena tampar dengan seorang perempuan tanpa sebab dan orang ketawakan saya. Baru tu kata si Javin, orang Afrika memang reaksi lebih sikit. Baru dia tambah lagi, si Javin pun cakap lagi, mungkin mereka tak faham, jangan risau. Lepas tu kata si Javin cakap, awak buat yang terbaik hari ini, sambil dia cakap dengan begini, sambil dia menunjukkan tangannya begini dengan si Leon. Baru tu si Shell ni pun buat macam muka terkejut sebab dia tengok ada berita di dalam, macam ada perkara isu lah kan di dalam. Terkejut dia tengok telefonnya. Baru dia tengok, baru tu putra-putra lain pun pergilah dekat-dekat dengan si Shell ni kan. Kenapa tiba-tiba si Shell ni terkejut kan? Baru putra-putra yang lain pun tengok telefonnya si Shell sama-sama. Baru kata si Leon, betul ke? Maksudnya dia cakap, betul ke saya sudah buat yang terbaik? Baru tu semuanya pun cakap, Hakuna Matata. Maksudnya tiada masalah, no problem. Baru kata si Leon, legalah kalau begitu. Baru tu kita tengok di sini rupa-rupanya dia kena, si Shell terkejut gara-gara perempuan tu ada upload dalam Facebook lah, macam ni, macam social media lah kan. Perempuan tu telah upload dia punya gambar selfie tadi tu dengan si Leon pergi Facebook. Contohlah, mungkin ini Facebook lah kan, kita tak tahu juga kan. Batu di situ kita tengok dia cakap, mainkan perasaan orang kampung berpakaian macam orang kaya ini teruk betul. Tapi kalau perempuan tu tahu si Leon ni adalah seorang putra raja, dia mesti menyesal. Kan. Betul, kita tengok sini dia punya komen-komennya. Kata si Sofia, musuh perempuan. Johnny cakap teruknya. Nancy tergamak dia. Mungkin ini dia punya watak-watak yang si Sofia, Johnny atau Nancy ni mungkin daripada komik Siri Candy ni kan. Siri Candy yang sama lah juga dengan Siri Putra ni, tapi dia mungkin lebih kepada perempuan lah sedikit kan. Jadi kita tengok lagi, kita teruskan lagi. Keesokan harinya di Asrama Putra. Di sini jam menunjukkan jam 6.45 AM ataupun jam 6.45 pagi. Dan di situ ada satu nota kecil berwarna kuning dan di situ dituliskan hari ini adalah hari Jerman. Baru tu kata si Carlos ni, dia cakap dah tiba hari Jerman. Tak kiralah betapa sukarnya permintaan Leon hari ini, kita tak dibenarkan cakap tak boleh. Kita dah layan Leon dengan teruk semalam, kata si Alex. Baru tu hari ini semua orang bangun awal kan? Baru tu kata si Alex lagi, kita bukan saja layan dia dengan teruk, malah tipu dia. Kata si Albert, sebab itulah hari ini kita mesti akur dengan semua permintaan dia. Kata si Junta lagi, betul tuh, kita jalani hari ini dengan cara dia, barulah adil. Baru tu kata si Shell, sedar tak, Leon macam lewat saja hari ini, maksudnya lambat bangun. Sepatutnya kan dia ni kan, si Leon ni kan suka bangun awal. Tiba-tiba si Shell ni pun cakap lah, Leon macam lewat saja hari ini, macam lewat bangun lah kan, lambat bangun. Baru si Felix cakap, saya pergi panggil dia.
baru tuh si Felix pun berjalan ke biliknya si Leon. Lalu si Albert nih yang masih di ruang tamu sama dengan putra-putra lain cakap, tak kira apapun jangan beritahu dia perkara sebenar tentang semalam. Maksudnya yang apa yang dorong tengok lah di telepon sosial tuh kan, tentang perempuan tuh upload gambarnya di Facebook, contoh di sosial media lah kan. Nah, berarti semuanya pun putra-putra pun angguk. Baru tuh tiba-tiba beberapa saat kemudian si Felix datang balik. Baru tuh dia cakap, teruk lah Leon dia. Baru tuh semua putra-putra ini pun termasuk si Alex pun macam terkejut. Baru tuh dia tertanya-tanya lah kan, kenapa nih kan, kenapa tiba-tiba jadi panik si Felix nih, dan apakah yang terjadi dengan si Leon. Itu saja untuk bab yang ke-7. Jadi untuk bab ke-8 kita akan sambung di video yang seterusnya, di bab yang terakhir di episode yang kedua ini. Jadi itu saja untuk video pada kali ini. Jadi untuk dia punya nota korang boleh tengoklah di sebelah sini. Di sebelah sini ada dia punya nota, jadi korang boleh baca sendiri. Dan itu adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Dan jangan lupa untuk saksikan di video yang seterusnya, ataupun kita akan masuk ke bab yang ke-8 ataupun bab yang terakhir di episode yang kedua ini. Dan itu saja untuk video pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua sekali lagi. Dan jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe. Kita akan jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.